Mataya Ile ona le amano me tai au me fai no tu vai o te so sonia tu ya tore wa le po le tua. Hallelujah. Hallelujah. Sa kai ma tu wa on tu spa ye le so lu. Ta o ya ona le tua le me ta o le mauti no. Mauti no. Le kupule sa o maua me ya o me a tu spa ye le so lu. O le mauti no. Ai vivi ma le mauti no. Ai tapua'i ma le mauti no. Amen. Amen. Ai tatalo ma le mauti no. Amen. Nanga e tali le tua e tanata e fai ana me e fai ma le mauti no. Amen. Nanga e le mauti no. Anga maua le ngai tatou le upu le e whao ngā. Le upu sa mo le tau le masa o salu. Nanga e le mauti no se mea. O le mea e tu atu le mauti no. O le masa o salu. E le mautonu no maho whau. Po whea tonu ai me te tūwai. Po le a fo ilau me leo le a whau. Hallelujah. Amen. Ia ai la tato goi le upo le tua neta e au. Bata yatu na la wauna mo le a no. Ia. O te a wauna ia te rea wala e fionga le tua. Su e tato tu swaitau. E faisi tele o tu swaitau le sa vali neta e au. Amen. Le tūlale, le tūlele o tūtautau. So e mai tau tusi le ngā wenga tonu whai ko spunu mariipa. Le tūlea, le o ngā tonu, so e mai tau tusi le kolose o tā koe lua whai ko spunu matolu. Kolose e lua whai ko spunu matolu, ia maro tūtau ana vale. So e mai tau tusi le e peru o tā koe vale. Whai ko spunu malua. Hebrew 8 verse 12. Au su ela ye tu tusi neta ya ia a fai tata tikalo le tua wo bala watu ya te oi o le tu lale nei sa tu ina tu ila o fio e fa ma ia lo nei tamata i neta ya o e fai ma fo foma o la o fio e mori la upu i ka ai o fina ngalo maloto le tua ia ila o fatu munga ma la fatu munga i o tamata na tie tua ifonu ni kule la aya yali o ele tua lo mantu tama. A umane nei fa ma losi mane nei sabani. Ma wase mea o ma mato te o mai mato io mato paina. E ma fai o mato wola ina le tua lo mantu tama. Fa mui o ele fa lo longo lo fa na le nei taia. Fe tu wina ngana le anga le lio lo langu. Tau ma fai e ave ese la mato fa longo ila upu. Tau ma fai e fa la de lave le teni o la upu. Te tuuina anga le anga i nei tae au i suafo Yesu o i fafu. Tangata o le atua i nei tae au se i o mātou whanonga longo au e wheta lai wha. Tai le atua i lau whaunga i lau suafo. Amen. A whailau a maua le tū lea, ia, o le ngā wimana mtau pe tonu whai pa suma liba, whai tau le o tele, whai tau manino, ia, i ia, ja, ele mau a. So e so ole ngā wema ta pe tonu fa ko skul maripa. Tato fa tau ata si ai I ya ole nei ina sala mo ia o tau lili. Ina ia solo ia sea o tau ma sala. Ina ia o mai ai o tau sanga e file e muai mai lumo le li. Ya. Ole o ngā tonu, kolose o tau koe lua, whai koe skun mantonu, a whai o maua wala mai li ele li. Tātou whai tau le tele, whai tau pākise ngese, whai tau le mana malapa, ia.
Hebrew 8, verse 12. Iya. Viele tuo. Ama wasa tuo le sabali neta ya ko le fama osi neta ya o fa kuina vapia. Benefits of salvation. Beo penye fiki uatato mawa mai le fao tanga le tuo. Apa ikene mama ngapa sa mola kwa mfanye kwa fasa moaku. O fama nu yama ngakako mawa mai ile fao tanga na saunia ekeriso Yesu moema. Wakama mingo ngapa sa. Amen. O penye fiki uatato mawa mai le fao tanga le tuo. Hallelujah. Apenga le leio fa longo ma le leio fa ikaugi. Itusi na faita wina ni leitaya. Ole asakato mo ayo nemo mo sabale ni leitaya. O penye fiki mo akako mawa mai fa tanga. Ole meka ole forgiveness. Ole upu samoa ta ole fa mangalo. Ole penye fiki le akako mawa mai ina wa maliu keriso Yesu mato tumai na ye woti. Ole tato fa ole tanga le. Ole memo mo. O mawa ka ko me ka ole fa mangalo. Ale pumongi kakao maoki tamate suyega na misa. Ene fene ni tuai na ko kisi do fia mo yo. A sala tamate wa ave kwa pa ta ai ma mo fasio kia. Eke okia oe o la sala. Afamata la tuspaya man mo mawa la fioma le tua. O benefitia po fama nuyanga ya kako mawa mai fa tama. Ile maliwa keriso Yesu. Wamafai wamafama manowina itatu wale koyokia awa umama malike riso soyeka Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Afego ka umalo yao ko fama natu tu ya tsoe nenga wenga mai ana sa ni matape ni ngekis o fama uyanga na no faula. Amen. Amen. Kali yo pone are ya kabilo ya no ese mafo fama ese tanata uisi kenye o istamaka o ko fo ile la rangi esa wale fia ai wale fia ile fala kana da pena ke. Avelo me mama yo o ko fa tama ile he peru mai ba fa ko suma go ba mo e peru ba fa ko suma go to fa tama ile tude iya. Fai mai kala kuspa ia. Uale ko mga kuwa ke viso la tato wa masala. E luala wingole, ole upu forgiving mo mali upu e peru. Ole winga mo fa mai removal of punishment of our sins. Ole winga wasau Yesu remove. Ese le mahaya na upu pala mi lo remove. Usamai ole mengai. Usole mengai. Marikala tuspaya wasau Yesu. What we move is wala masala la skivi. Saulo Yesu fanya. Saulo. Kusa wasau Yesu ale ese le masala ngayalo. Ai fa ki no maya. Ilalo ifoleta te faso solo ya isabali ngeka. Fa mai wakamo Yesu abakula na masala bala wa masala. Fa ki no ya which is so le kanga ile ya sana masala. Hallelujah. Hallelujah. Forgiveness. Not only removal from punishment of our sin, but removal of the sin itself. Hallelujah. Mereka faham aku, mereka ni ngalu kau kuskusi ya noti. Ya for something. Nanti for kuskusi for ya lalu. Kau faham lo kuke kau yang ngalu ya usi. Forgive.
Ua whananga lo i nei tātou. Ke lo e maa ai o me nga whakai ka i Yesu. E le ngā kau na ngā lue mauru kako whaole tanga. Ke lo o le aka whoi i a kako unu. We need to forgive each other. E mga o mia le loku forgive. E mga o mia le ahima forgiveness. E mga o mia e se sosaieke se forgiveness. E mga o mia e kampani forgiveness. Wherever you go, il Yesu i forma perché nida il mele ka ole forgiveness. Hallelujah. Ma ko kala ngona man ma ko seka ya mo sa. Te usanga le ba yaso ne ese ba yaso ne te ne on tu atu mane de tai. Na ma to tala no ke lo o mea mai ko kupu i so se mea ke amai. Mo fa ko lo fa. O mea e amaka mai fe. E amaka mai lo fa. If you can't forgive your parents, how in the world do you expect to come and forgive somebody else in the church? Hello? Ele ma fai o e fai ke sa lo ko ke tango e fa na alo la o ma ki a ko. A lo wa ka le ki ro fa sa na ile aso kai mi ma. I lo fa le aso mo kai mi ma ke ma fai na fa na. Amen. Amen. Maka mo man makuha ina. Ako man man to. Fa ang anak ko kain na yaway. You know, ke ko fa access selling. Ay ke ni. Ako be o kain na ile fa be perfect yung mangyari mo. Fa be o perfect no kain. I need that solution. Come and talk to me. I need to know that. Ano okay lo. Ese ay na ako ko malelay. O ay na uma ye no fa le to. Ai produzir, ma fai se fai. Yes, ma fai. Ai ma eu kala kus pa ye, né? Hallelujah. Me kala ma kwa nga fa me ke business. Waika. Eu não waika ke ka ko me. Hallelujah. I forgive you, but I cannot forget what you did. O fa ko umalowa, o uma sero, uma meu smooth me ai o fa salika kala. Kaka mo fa ku fa fianga fe mai wa fa ma loa e ke ri fa ma loa e fa le ko mo a ke lo ne na ma ye ri ne na fa ye Yesu fa ma ka la ku spo e le nga ka fa ma ai o fa ma fa ma alo ko ka mo ko a ki se kuma wa ngalo le ko fa le ko ngalo le to fa le ko. Ya mo ka ko wa e o mo ko foi mai. A me no foi ele. Ma kwa ma ayo, o ta pe ma o te me fiki na o fa o kama. Mo fa ye o mo wa e ma. Le lo so fa na o me na ma ka e. Na ka Yesu. Ma ka Yesu. A me foi ma ayo. O le tele o me le upule. O me ma so i fu ma o la ile o Yesu. Le ala ka ka ko foro ka ko ma foro. Muli ai whakaitai ai, taste ai. Nā ngā papea rena mā mai e Yesu, ma taste e Yesu, ma le leia Yesu. E koe ka konfu, o mea ai e kau ngako. Amen. Amen. Forgiveness. O benefiki ngā lo whaakama. Se o koe eke anu mai koe, o hake o whanu so o ata ko a, o la wale ka so. There's nothing out there for us, people. There's nothing. Now, me feel lucky. And my Maya, we get one of our family, any figure of our common South Gate with so much. Look for now. Minimum. Or look for in a couple of regeneration. Come on, regeneration. Pull it up. Pull it, regenerate. Hallelujah. So ela tu se Ioane não estava morto, foi por sua lua. Ioane morreu, sua lua. Hallelujah. Olha, we want to put it from a talent in regeneration. It's a new birth that gives divine life to the soul. Kusa ole ora fou lea. So ele si le lua
bonito está con el mismo, fue un ratito el mamá sana. Aleluya. Ahora fue por eso no le llamo fue mai. Ah, o ilato uma Natalia oye. Ma, fatua tua yo no swafa. Na ya bato ele manuia utagora. Fa na wale. Amen. Amen. Luego bonito está con el mismo fue por uma fitu fue mai. Ah, o céu ya que visto olha. Olha tamata fogo. Uma mabaile olha tuai. Uma mabaile fama woluma. Uma mabaile fiasili. Uma mabaile mui. Uma mabaile a. Autolai maiura. Olha tamata fogo. Uma fafo winga tenoi. Kakoia, kako mai, kelo kako fa o isi fa o ino ma ko. O isi no kupu mai loku, o isi fa o ino feuro. Apego para tu inicia so. Ele ainda se seu kako, ele se pega no quai o no so fu no mo. All of us have Old Testament survey. All of us have Old Testament. Eu kako lá no quai. Hallelujah. Hallelujah. Ata bale mo mawa tispaia. Ole pege fiki no malua ya. Makako mawa malifalo kama. Wasuia ato. Eu ia com eu na minha família. E aí só uma hora eu não capena Jesus no fala. Amen. Aquilo, o carro foi isso kama. O maco kuah lá faz. Mas faz mas ela foi o lá o maco kuah lá faz. Quem não faz a kuah ele sempre não vai. Lá faz já. Agora subiu o carro. Vamos subir carro. Não vamos pegar fique lá. Olha fala kama lá na calia. Mas faz Jesus o calia. Vai mo ali mo fala. Afirma aí no lá. Cuidar como. Lá ele faz mas quando foi ele o fama. Então como já hoje na grana mais aquele som. Lo fala kama. Olha pegar fique no lua lá lo fala kama. Ele manda no fama não vai ter isso. Agora lá porque isso me ca oleola fogo. O suio o carro. Amen. Amen. Aleluia. Ele me manda lá. Alega o pai algo. Fala uma ele está na da moça não. Amen. Aleluia. Aleluia. Ele nunca foi maior. Ele fala mulher não bom fala canal fama. Fala mulher não bom. O suio aí o carro. Ele fala mulher não bom. Olha o pai é reconciliation. Eu não acaia. Se eu confio na capearia, ele também que se vai caminhar. So let's see the Roman chapter 5. Romans chapter 5. Hallelujah. Roman chapter 5 foi para escuro, mas foi para sumatas. Papel não foi tão ainda, mas a fai o leita toma le tua ele maliu na alo. Ino fai mai ta toma na fili. E matua fa ola ina lava i ta toma na soifua. O i ta toma ua le lei mai a pai suma tasta mai. Ai le ngata i lea. A ua ta toma ita fo i lea tua. Ono lo ta toma liki o Yesu Kristo. O ia o ta toma maua mai ai nei lea. Le lei. Reconciliation. Wale lei tatou le maliu Kristo. Amen. Amen. Menai ke lo ke mi le. O ka ilo ya. Ya ole na lo rangi o ka ko ya. E alai o femisa ai kama. E na nei o pole tu ni ta ya foi mai. Ole na luenga na ka pena Yesu. Ole fa kama le. O penge fiki na ka komba. Ole fa ma mu yama na ka komba mai fa kama. O kako le lei ma. O kako le lei ma le tu. Ele ngaka na kako le lei ma le tu. O kako le lei ma. Matatu takata. Amen. Change or exchange. No winga wa sui po wa sui yapi. Reconcile, change or exchange. To be reconciled with God is to what?
Hallelujah. Is to change from enmity. E-N-M-I-T-Y. Enmity means feeling hated to somebody. And for me, that color is for you. Somebody is hated towards somebody. And what we are only make a or they are love, or the friendship, or the love. Umema wafaa au mekoko ole lenga lenga tapenda ikebisho mbotazi. Hallelujah. Reconcile. Mungu wingo wale. Afanye lenga fanye ikebisho lile lenga mokako. Chele le yi. Esa maika ya kiamu wale mapasi na nami. Esa maika yongo uo wale umangane. Lele yi. Asa nanga kapenda Yesu mo oimo wao motato umana sana ika iso waima ngala alemele mali elemele wa ka ko fa pena ngala oso le me sole abaya la uma po ka alu wa ko mo fole la ma ko ma fo fo me ngala so qual ko feel bad yo me. Amen. Amen. Reconcile. Quiero here. Sabe kakala moa e fama kala vai me vai querer se faz kala lengua. Amen. Na ika maialo malau uli malau ko malau sabai. Sabia kala lei. Reconcile. Na vaya. Aku sereke ale lo ponga uso o kama que lo fa kasi ali a falar pelo dia vai mas vou falar fora aí me vai ter como foi para ela mas ele tá vai ter a cama ele lo pôr na cama eu para falar vai ter fala de filho reconcile vamos falar ele fala ele fala ele amen mas ele falou mas ele falou mal o senhor fez algo excuse me. Fais-moi me dire que faut voyer votre attaquer le mot comme le combien comme maille pour le que c'est les gars comme malo les arbres les on a fait les arbres malo yao au bénéfice il est comme mais Hallelujah Hallelujah ma maille le bénéfice va cailler sous il n'a pas ma avec le capé maïma on fait ma maille capo pour ma faille mon capo moi ça va moi capo que vous le nécessite ma faille Asa wo fa ma wo ya to lu o ma ma yo me ko fa wo fa fo win na ta to wo le ko ya ko ko sala ma ko ko ma ka ko o ka ko wa ina tu ale ay me no ko fa ma wo ka ko le le ya ma le ama sa ka ko le ma sa ka ko fi mi sai sa le se fe fo ni ma ana ma ye lo ko le to pe le fi ke fa la kama le ka ko ke sa fa ya Ako pinilay yung manista. La foya nga niya po. Kaya inilay ko yung mga yakap. Nilay siya nga yung kakuwayo. Nilay siya nga yung kakufangam. Nilay siya nga yung kakuwekalesya. La foya. Move on in life. Kakawin na ito, may poko na nakikaw kaya yung so informal world. Hindi kakuwayo yung mga. Si Pangalo yung mga. Hallelujah. Hallelujah. O fa ku la fa ga ma sa ni ka ya fa ku ke lo ko ele ai ma se winga ka ko ke o mai ya ma sa da so ma ai ke le fa ka wa o ne le fa o fa ku le si la fa ga le ke fa ya o fa ku ele Lucia usa pe ke le fa lo mo le po le to le ke fa ya ma ko ai mo wa ko ya ko ale fa lo ma ko it's up to you ale Lucia la na lo ke follow ele fa comum ma minha mãe ele o que faz é malo que o que malo faz ma mele faz o que faz não é faz lá na fa não é tu e agora ele falou mano luz ao não é ele fa bem mas ele o coleto o fa com ele e se fala nem cai ele que me o go ya o cala o bola ele fala ele tu o so forma o aleluia
Haleluya. E ke fia ai o morteni mo kalia Yesu o te o kalabou, malo ikiki no kalia ele o Yesu. Na la fia mo leo ke sia, lo ko ifana. Haleluya. Na sabali ngani ka e ko le sidua yo. Are sa fa ya mama ni. E ko o mi amle le sidua le ngani. Fa o mata ko. Amen. Amen. Na wala nga wa akele ko fu. Na fu ko ma ko isime. Haleluya. Arma zona le o pe fiki le o falta. Ele ngaka o fana no ni tato. Wosuia do tato molanga wa be tato matana to fo pero na safi pero na sa afio apostol. Man meno ko wakako lele maneti. Wakako lele manisa. Haleluya. Ke sa vale na meta. Le tua mato va tetele la upu meta. Basta itele ilo tamao ainda. Basta itele ilo sosio. Basta itele ifama nujama na mato maua mai la fao tano. Basta itele le tua I benefiti wa mato maua mai la fao tano. Ale wa mato fia maulioge. Le wa mato soifua maola ai le tua le liva talo soifua. Si io mato lima ma mato fa beatu le tua le io usua. Ia fa manu ina oe. Va taila uku o toe fa manatu o toe famu ia mato le ma naia ma le mata mo fio le fa o tama na e tape na ina mo mai. O ia tu lo inga tamai ne tai. Tato tu lai vata si man fa o